Хэт мы зи акъидэр? Гуп къелынум жаӏэ. Гуп къелынум. Гупыр хьэрыпыбзэкӏэ фиркъэ жаӏэ. Фиркъэ. Фиркъэ гуп. Псалъэм и хьэтыркӏэ бзу, бзу гуп зэхэту щытмэ, фиркъэ. Фиркъэ мин ат-тайр жаӏэ. Модэ хьэдиси зэхэпха къыщӏэкӏын. Сура Аль-Бакъарэмрэ Сура Али Имранымрэ Къемэт махуэм къэкӏуэжынущ, цӏыхум къыхуэкӏуэжыну, абы еджа игъэжьауэщ, жьауэ къыщхьэщытущ. Аитӏур бзу гупым хуэдэущ, бзу гупым хуэдэу къыщхьэщытущ. Бакъарэ сурэмрэ Али Имран сурэмрэ зейуэ щытар, абы куэдрэ еджэрейуэ щыта, Къемэт махуэм бзу гупитӏ къыщхьэщытым хуэдэу жьауэ къыхуащӏу къыхуэкӏуэжынущ. Дуней адрей къыхэдгъэщыну зыхуейр фиркъэ, фиркъ мин тӏейр жиӏэу къызэрыкӏуара. Мусэ алейхи сэлату уэсселам Фирхьэун и гупым ирихужьу псым щынэсам щыгъуэ псы тӏууэ зэгуэкӏри дэкӏахэт езыхэр. Абдежымкӏэ Аллахь Тэхьэлам абы теухуауэ факана куллу фиркъин каттаудил азим. Гупитӏри, гупитӏри бгышхуэм хуэдэу хъуат. Гупитӏым къригъэкӏыр а лъэныкъуитӏыра, псым и лъэныкъуитӏыр. Ижьырабгъумкӏи и сэмэгурабгъумкӏи щыӏэ лъэныкъуитӏыр. Гупитӏыр бгышхуэм хуэдэу хъуат. И зэхуакур гъущу удэкӏ хъууэ. Гуп къелынум щыжиӏакӏэ, къемылын гуэри щыӏура? Хьэрыпыбзэкӏэ а къелын жиӏэр наджие жаӏэ. Аль-фиркъату наджие. Аль-фиркъэ ан-наджие. Езыр а псалъэр мыбы зэрыжиӏэмкӏэ мы щӏэныгъэлӏым Салихь Аль-Шейх. Мис апхуэдэу аль-фиркъэ ан-наджие, гуп къелын жиӏэу хьэдисхэм къыщыкӏуэ щыӏэкъым, жиӏэ. Занщӏэу мис апхуэдэу а псалъэ дыдэ къыхэхуу хэтхакъым, жиӏэ хьэдис. Ауэ ар Тхьэм ещӏэри щӏэныгъэлӏхэм къызытрахыжар, къыздрахыжар. Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи уэсэлэмым а муслъымэнхэр зэрыщхьэщыкӏынум теухуауэ пщӏэжрэ хьэдисыр къыжиӏат абдежым дей псорикӏи жыхьэнэмэм кӏуэнущ зы закъуэ къищынэмыщӏа ар жэмыхьэтыращ жиӏэу. Абдежым дей а къелынур, къелын жиӏэу къокӏ абдежым дей, къелынур зыщ жиӏэу. Псалъэр къыхэмыхь, хэмыт щхьэкӏэ ара къикӏрэ. Къызэлыну сыт ахэр? Жыхьэнэмэм къелыну, ара нэхъыбэ дыдэр. Нэхъыфӏ дыдэри нэхъапэ дыдэри ара. Абы и къелыну, абы къищынэмыщӏа мы дунеягъэм бэлыхь тетами къелыну. Яни гъуэщэныгъэм къелыну, гъуэщэныгъэм хэхуэну а гуп. Ауэ нэхъыбэу къелыну кърагъэкӏыр ахърэтра, жыхьэнэмэм къызэрелынура, абы и къелра къелар. Ауэ дунеягъэкӏэ, дунеягъэкӏэ зыгуэркӏэ къащхьэщыкӏынущ адрейхэм ар. Текӏуэныгъэ зиӏэнущ я текӏуэныгъэ зиӏэну аль-Мансура жери. А гупым теухуауэ. Дунеягъэкӏи текӏуэныгъэ иӏэнущ. Хьэдисым къыщыкӏуа Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи уэсэлэм жиӏауэ, си ӏумэтым щыщ зы гуп пэжым тетынущ, тету екӏуэкӏынущ. Абыхэм хэт къадэмыщӏми, абыхэм я пхэнжу хэт кӏуэми, ауэдэу щытынущ Аллахьым и унафэр къэсыхукӏэ, жери. Хэхуагъ на хьэдисыр дауэ? Текӏуэныгъэм сыт къикӏыр? Сыткӏэ зэрытекӏуэнур? Текӏуэныгъэр мис лъагъуэ зы гуп, зы гуп цӏыкӏу щыӏэнущ ӏумэтым щыщу. Хэт къыдэмыщӏми, хэт абы я ӏуэхур къыдамыӏыгъыу щытми, итӏанэ икӏи Аллахьым къадиӏыгъыу, а пэжым темыкӏыу. Быдэу яӏыгъыу тетыну дунейм. Хэт я пхэнжу кӏуэми, хэт я пхэнжу къэуву щытми, Аллахьым и унафэр къэсыхукӏэ ауэдэу щытынущ жиӏэри. Иджы ӏэмал имыӏэу гупыр сыту зэгъусэну къикӏ ӏэмал. Хьэуэ, ар Апхуэдэу къыщыхъу щыӏэ. Абы и гугъу тщӏыну иужькӏэ. Имам Ахьмэд а гупым теухуауэ жиӏэт. Хьэдис, хьэдис щӏэныгъэлӏхэр Армырамэ, сщӏэкъым ахэр хэтми жиӏэт. А гуп. Хьэдисым теухуауэ щӏэныгъэлӏхэр армырамэ, сщӏэкъым ахэр хэтми жиӏэт. Ар щӏыжиӏэр езым и зэманым, Ахьмэд бин Хьэмбэл и зэманым пэжым къыщхьэщыжа, пэжым темыкӏыу тетар а гупырат ара. Хьэдис, хьэдис щӏэныгъэлӏхэрат. Аль-Бухари а гупым теухуауэ сыт жиӏэр? Щӏэныгъэлӏхэращ жиӏа, щӏэныгъэлӏхэр. Псэуду, псори къиубыду. Щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэращ жиӏэр. Мыдэ Ат-Тирмизи ари абы хуэдэу жиӏащ. Щӏэныгъэлӏхэращ жиӏэу. Ар зиӏысыр иджыри нэхъ зэфӏэтхыну иужькӏэ. Иджы сыт Шейхул Ислам ар къелыну гупым я акъидэщ, я мыр щитхам щыгъуэ, итха нэужь, абы и зэманым псэуа щӏэныгъэлӏ къады хуэдэу, муфтий хуэдэу, нэгъуэщӏ хуэдэу щыӏахэр зэхуэсри, Шейхул Ислам къыхуагъэзауэ щыта. Сыт мы птхар, жари. Мыбы къикӏыр адрейхэр псори къемылынура? Адрейхэр псори къемылынура мы псалъэм къикӏыр? Ара къибгъэкӏар жаӏэу къыщеупщӏым, аракъым къизгъэкӏар жиӏа. Яни, уэ мы тхылъым иптха зи фӏэщ мыхъуу щытахэр жыхьэнэмэм къемылыну ара къикӏыр? Жаӏэу къыщеупщӏым, аракъым абы къизгъэкӏар жиӏащ. Атӏэ, мы тхылъым итыр зи фӏэщ хъууэ псэуа, ар къелыну къегъэгугъэ Алыхь Тэхьэлэ. Абы темыту, ауэдэ дыдэу мыпсэуа, жыхьэнэмэр къилэжьынкӏэ шынагъуэщ. Ауэ ари къелынкӏэ хъунущ нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэ гуэркӏэ. Къыбгурыӏуа? Псалъэм и хьэтыркӏэ, а пэж дыдэм темытми, итӏаникӏи а жиӏэр пэж и гугъэу и фӏэщ хъужу, хузэфӏэкӏ къимыгъанэу, мис мыращ пэж жиӏэу мис ауэдэу псэуа цӏыхур. Е псапэ куэд зэрилэжьам папщӏэ къригъэлынкӏэ хъуну Алыхь Тэхьэлэм. Е ислъам диным лэжьыгъэшхуэ хищӏыхьауэ щытмэ. Къыбгурыӏуа? Мис ахэр псори щхьэусыгъуэ жыхьэнэмэм кърелыну. Шейхул Ислъам Ибн Теймие егъэлеяуэ хуэсакъыу щыта зыгуэр джауру къэлъытэн жиӏэ псалъэ. Щыщту щыта а псалъэ. Щапхъэу къихьу щыта хьэдис гуэр щыгъуи. Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи уэсэлэмым япэм псэуа цӏыху гуэрым и хъыбар къиӏуэтэжу апхуэдэ хьэдис щыӏэ. Дунейм щехыжым жиӏэ цӏыхур. Уэсят къитыжащ, и бынхэм уэсят къахуищӏыжа. Сэ сылӏа иужькӏэ сывгъэси. Абы къыщӏэкӏа сахуэр тенджызым тефпхъэж жери. Сэ Аллахь Тэхьэлэм сыкъыӏэрыхьэмэ, сыкъелынукъым, хьэзабышхуэ сигъэшэчынущ, жери. Мис ауэдэу уэсят къитыжауэ щыта. Иужькӏэ Аллахь Тэхьэлэм и пащхьэм ихьэжа иужькӏэ, сыт ар къызыхэпхар ауэдэу щхьэ пщӏа? Щыжиӏэм, ауэдизкӏэ сыпщышынэти арат, ауэдэ уэсят къыщӏэстыжар, жиӏа. Арати, пхуэзгъэгъуа жэнэтым укӏуэнущ, жери къыжриӏауэ щыта. А хьэдисыр ар купщӏэшхуэ хэлъ а хьэдисым. А цӏыхум Аллахь Тэхьэлэм къызэригъэщӏэжынур е къызэригъэщӏэжыфынум шэч къытрихьат абы. Абы шэч къытепхьэну джаурыгъэ къапщытмэ. Джаурыгъэ. Ауэ итӏани ар къыхуигъэгъуа Аллахь Тэхьэлэм. Щхьэкӏэ жыпӏэмэ, япэрауэ и щӏэныгъэкӏэ нэсатэкъым. Етӏуанэрауэ, а и тхьэшынагъуэ, и гум илъыр инт. Гурыӏуэгъуа? Мис а хьэдисыр цӏыхум и нэгум щӏэтын хуейщ щыкъуи. Зыгуэрым унафэ щытрищӏэм и деж. Къэхъуауэ, хьэмэ хъуну къызэриӏуэтэжыр? Къэхъуауэ къызэриӏуэтэжыр. Ауэ дауэду, иджыри икӏи къемэт махуэр къэмысауэ дауэду къызэрыбгурыӏуэну жиӏар, ар нэгъуэщӏ.